wa Ekai Tũneene. Kwa masyĩtwa nyie nĩtawa Robert Mwe, aka kala kamwana ka kũya Ũkambanĩ. Na ũmũnthĩ in the building, by the way, nĩna mrembo fulani wa kuma Ũkambanĩ. Ũla wa katano nĩ mũtavasya wa katano wa wendo, mwĩ nake Robert Mwe, na nĩ mũtavasya, kĩno nĩ kĩla kĩlungu kĩthaa kĩtongoesye, by the way, Ũkamba na Kenya yonthe. Kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene, na nĩ mũtavasya Ekai Tũneene ĩthaa yetetwe kwenyu kwĩsĩla kĩsese kĩnene, kĩseseni kya Triple P TV. Na yu ũmũnthĩ in the building, by the way, nĩtha ngũkũna story na mrembo fulani. Nambia ũlikanga kũndũ mashimoni na manda. So, nĩenda wĩkalania naitũ ikenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. So, ona ndikwenda ũmwĩkalya mũno, by the way, nĩenda nambe ũmũnenga mwanya ikenda mwambe kwĩw'a ũũ wasya. Wasya wĩw'oka, na imũtavya syĩtwa, alafu kuma vau twĩtha tũkũendeea o nesa. So, mgeni wetu, karibu sana. Asante, nashukuru. Karibu sana. Nashukuru. Yu nĩenda wambe ũsyaĩĩsya kamera kaya kaku. Wambe ũtinĩa mabeshte maku mũno. Wambe ũtinĩa mabeshte maku mũno na mafans, by the way. No imatavye ũndũ wĩtawa. Nĩkwatya mwaseo, nye kwa masyĩtwa nĩtawa Tina Clara, na nzyaĩtwe Matuu, Machakos County, Yatta Constituency, nĩkalaa Nairobi County, na kwitũ nĩ bado Athi River, Mavoko. Yes. So, mashabiki maitũ, tolondo nĩ mũtavisye, kana londo nĩ namũtavya ũmũnthĩ nĩna mrembo wa kũndũ, Matuu, kũndũ. Yani, ũnũ wa kĩla vandũ, by the way, etawa Tina Clara, wa mwenda no ũmwĩte Doli Ũkambanĩ. Nye personally, by the way, nĩmwĩtaa kala kadoli ka kũya Ũkambanĩ. Na tũendee nesa, by the way, ũmũnthĩ nĩwe twĩtha tũikũna story nake, kenda wĩse kwĩthĩa no wamba ũtũeleangya, by the way. Nũndũ wĩsĩ ũndũ, Tina, mashabiki maitũ manethĩwe maitwĩa, by the way, ndwenda interviews, eh? Actually, nĩkwatya no interview ĩmwe. No ndĩsĩ nĩ interview kana nĩ Ĩsu ti interview, ĩsu nĩ beshte. Aha. Mwĩka o kũna story. Ĩĩ, twakũna story na record, nye ndiendanga interviews. Ever, ever. So, ndwenda interview. Yani, mashabiki maitũ ũmũnthĩ, for the first time, mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara, mũkwĩtha mũimũmanya kwa nthĩnĩ. Na by the way, Tina Clara, etha ndũmwĩsĩ, nĩwe winĩte wathi. Nĩwe winĩte wathi, nĩ mũndũ wĩtawa Kamathia. Tafadhali, katika comment section, nĩngwenda ũmwona vau, by the way, mũtũtavye mwende ũtũ watch mwĩ ngalĩko ĩva ya Kenya, by the way, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. So, tafadhali, tafadhali, katika comment section, by the way, nĩngwenda ũmwona vau, mũtũtavye mwende no tũkwatya mwĩ ngalĩko ĩva na mwende no tũkwatya ata. Alafu, etha vena mũkũlyo, by the way, ũkwenda ũkũlya Tina, nĩtũkũnenga mwanya, by the way, nĩ kenda wĩthe ũimũkũlya vaya katika comment section, ikenda wĩse kwĩthĩa nĩwasũngĩa mokũlyo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. So, mashabiki maitũ, no mwĩthe mũitũatĩĩa katika social media, twĩtawa Ekai Tũneene, katika YouTube, katika Facebook, katika Instagram, twĩtawa Ekai Tũneene. Na kwenye personally nĩtawa Robert Mwe, wathi katika all social media accounts, by the way, wĩmbĩthĩa vau nĩtawa Robert Mwe. Na nĩnamũtavisye nĩnekiwe TikTok nĩ Kasolo. So tafadhali wathi katika TikTok nĩtawa Robert Mwe, Ekai Tũneene. So tafadhali twĩthe tũiatĩanĩa vau ikenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. Alafu pia mauma vau, mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara ena YouTube channel, by the way, eh? Tafadhali, tafadhali, mashabiki maitũ, nĩenda mũlike katika YouTube, eh? Mwalike katika YouTube, mũthi mũ search account ĩtawa Tina Tells. Tina Tells. Tina Tells nĩ TINA, alafu space, alafu ũyandĩka Tells. Tells nĩ TALES. Nĩwe ũkwĩthĩa, by the way, mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara vau, by the way, wamba watch tũ videos ũmwĩkĩte vau, ikenda ũmanye Tina nĩ kyaũ wĩkaa, ona kau nũkwĩtha itavya, by the way. So, tafadhali, mashabiki maitũ, nĩenda tũ subscribe account-inĩ ya mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara, ikenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. Alafu pia katika social media accounts, no? Nye nĩthĩawa Tina Clara Princess everywhere. Everywhere. Kĩla vandũ, Instagram, TikTok, Facebook. Kĩla vandũ, ona Kĩla vandũ. Twitter, ona Twitter. Twitter. Yes, so twĩthe mwĩthe mũkwatĩa mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara, ikenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa, by the way, eh? Tafadhali, tafadhali, nĩenda ũmwona vaya katika comment section. By the way, nambia ũmwona, nambia kuona andũ vaya me tuned in kabisa. Karibuni sana, karibuni sana. By the way, etha nĩũngamĩte, manza kĩvĩla, kana ũmanze katumbĩ, wĩsĩ nĩw'a sũsũ wambĩa ĩ, ketawa katumbĩ. Kala ka maaũ atatũ. Mumbo. Kwani wewe Mũkamba wava? Yeah. Akamba makwitũ nyie nĩ wava. Ketawa mumbo. Ketawa mumbo. Ĩĩ, mumbo. Mumbo, ĩĩ, sũsũ wambĩa anose mumbo. Si Kĩkamba kya kwa Tina. Kĩkamba kya kũla kwitũ Kitui, tũketaa katumbĩ. Tafadhali. So, mashabiki ma Kitui, mashabiki ma Machakos, mashabiki ma Makueni, na mashabiki ma kũno Ilovi, by the way, nĩenda ũmũthokya. Wĩse ve mashabiki ala ma kũu Ilovi matenũka. Ala maĩe fare. Lakini ve ala makũya mũsyĩ. Yani, tafadhali, etha nĩũngamĩte, osa kĩvĩla wĩkale nthĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩtwamanya mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara kwa nthĩnĩ. Jamie actress, nĩnakuona, nĩnakuona. Jamie, nĩnakuona. Hey, Frikona, Frikona, hey, Frikona, huu Mungu wangu. Frikona Ndanu, nĩnakuona, by the way, niende nomwona pio, yani, mwe tuned in kabisa. DJ Labs, DJ Labs, by the way, nĩona e tuned in kabisa. Ese aende notũkwatya loud and clear. So, mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara, karibu sana katika studio sitũ. Natana. By the way, twĩthĩtwe tũmĩsĩte mũno, twĩthĩtwe tũikũmanza o kũndũ, lakini ũkwĩsa kwĩthĩa nĩtũkũ understand pia schedule yaku ĩthaa ĩ busy. Yeah. So, mũndũ very busy, o mũndũ wa biashara. So, Tina Clara. Tina Clara nũ? Nĩ first born katĩ wa family ya syana itatũ. Actually, nĩ siblings twins. Ala mambatĩie yu ĩ mavatha. Na tũeyetwe nĩ single mom, ĩthe witũ eetiwe tene. Pole. Na inasomea vandũ vetawa Chasioni. Chasioni? Ngoja, yes. Ngoja. Andũ ma Chasioni, ala masomaa na Tina Clara. Nĩenda mũ confirm vau, by the way. Ikenda wĩse kwĩthĩa tũkunĩte maũndũ nesa. By the way, vena andũ ma kuma Matuu, vena asanii anene ma kuma Matuu, vena mafans ma kuma Matuu. Ndavye mwini ũmwe umĩte Matuu, by the way. Bisengo. Bisengo, yes, Papa Bisengo. Bisengo umĩte Matuu. Bisengo, tio wĩsĩ. Na ndine so change M-Pesa namba yakwa, by the way. No wĩke ũla ũndũ wĩka. Ehe, Bisengo. Na Mister Wise no wa Mister Wise, Mister Wise, mfalme. Ii, mfalme no wĩsĩ. Ngũnete ndaya mũno. Ken wa Maria. Ken wa Maria, etawa Kennedy Wambua wa Maria. Yes, Kennedy Wambua, by the way, nĩtwĩtha tũikũmanza kwa mĩtũkĩ kenda wĩse kwĩthĩa pia no twakũnanga story. Nũsu ũngĩ ngwete syĩtwa. Ndwete. Mwenjoy. Mwenjoy, yes, Mwenjoy. Kana Vuusya Ungu, kana Vuusya Yĩia. Mwana ũsu nĩ masyĩtwa, by the way. Mũno vyũ, mũno. Nĩ wa kuma ngalĩko ĩsu. Nĩ wa Ndalani, Ndalani yĩ Matuu nĩ constituency the same Yatta constituency. Ũngĩ wa gospel. Ũngĩ wa gospel, wĩsĩ? Gospel, gospel. Umĩte Matuu. Aki, mbona ngalĩko ĩsu. Maina ndanzi yo vakuvĩ yonthe. Mo mevo, ma gospel. Ve ũmwe kwanza wĩthaa pastor. Wĩthaa pastor. Wĩtawa Evangelist John K. Oh, John K. Yes. By the way, John K. John K nĩ wa ngalĩko ĩsu. Ĩĩ, nĩ wa vu wambatĩte, wendete, twendete na kwenyu. Yes. Nakwa ndiĩsĩla vau nĩnũkĩte. Matuu ti home, by the way. Matuu, namba au station vau ngwamba ũya. Mũkaya vu. Ngwamba ũya. Tũsama twa kwĩka ata ĩndĩ? Alafu vena jamaa wa Miami, boss wa Miami, nĩ best mũno, actually. Nĩ boss wakwa, nĩwĩsĩ, nĩtũkomanĩaa o kũndũ. So tafadhali, andũ ma Matuu ũmũnthĩ mwĩ fully represented, kana Machakos County ũmũnthĩ mwĩ fully represented nĩ mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara, na nowe tũkwĩtha, by the way, twĩmũmanya o kĩũnthĩnĩ. So mũndũ ũkwĩtwa Tina, katika family yaku wĩ kana kakeana ata? Nĩ first born nyie. Ma first born, hey, bo, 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 bo. Ona kwatio mwĩsĩ nĩ the first born, by the way. First born. Ma first borns, eh? Iwĩsĩ, katika show ĩno nonete ma first born na ma last born mayũka mũno. Lakini last show ĩla tunayo nĩ tunai na second born. Oh. Ma third born, ma fourth born, ma fifth born, hatujawapata. Mko wapi? So, wasyawa vaya Matuu, life yailye ata? Yaĩ nzeo for the part that I remember before nyakwa atwawe. And then aitwawa nĩ mũnene, naĩ around 4 kana 3 years vandũ. Yeah. Yu ĩla atwaiwe ũu wasyaie, like, ekalanga twasye 2 years alafu wasya. Life ilikuwa fiti until ĩla yu, ũsu, yu ũla amũtwaie, nĩsĩ inyaku atwawa we, ũsu iwe wĩtaa ĩthe yaku. Yes. Bas, kwoou yu ũsu, in as much as tiwe biological dad, yeah, ũsu iwe ĩthe yakwa yu nĩwe inosie syĩtwa yake. In fact, ona mũnyao, ĩla nĩtũmĩaa nĩ syĩtwa yake. So, life ilikuwa fiti until ĩla wetiwe. Oh, pole. Kwoou etwa wethĩa there is a lot of drama si surroundĩte kĩkw'ũ kyake. Yeah, life ika, twĩ kũu yu wethĩa. Alafu ndiĩsĩ kĩasya makilasya makwa, ngũa ila, onetha mwaĩ ngũa nzeo kana iatũ, all of a sudden syĩndũ isu disappear vyũ. Siũthela. Mwĩtiwa mũte na kĩndũ. Wethĩa nake mam aĩ, Ethaa ona nduka, alafu nũndũ yu period ya akwie to period ya burial yatekie long. Syĩndũ ila syĩ ndukanĩ syanangĩkaa, wethĩa ndesa ũsyoka ĩngĩ. Kwoou no nginya nduka ĩnenganwe, alafu ambĩĩsye from scratch yu kũtw'ĩka housewife. So we akinga kwĩa nenda ndĩ yatũ sukulu, man. Nenda sukulu ndĩ, like, isi exaggerate, sisemi hivi juu watu husema. Yu ĩla inya ĩthĩtwe etiwe kuma nĩ class 3 to class 7 before mamu yu asye nũkũthi Athi River kũmantha wĩa. Mwana, ve life ndaaona. Kũthi sukulu ndĩ yatũ. Ngũlikana kwanza ve best yakwa ĩtawa Masia Mataa wa vu area-nĩ kwitũ. Inya ena wedding and that was my best friend nĩ kana. Mwana ũyũ inya ena harusi. Ũmwana nĩnengiwe wothi. Ĩĩ, ndina iatũ. Nathambie nĩ harusinĩ ya inya ndĩ iatũ. Alafu yu wethĩa, I had some very beautiful childhood friends. Meeleawa kana yu vala numĩte, ti vaseo mũno ũsu. Kwoou yu mwakomana mũmũ mekĩte iatũ mayumya. Mwĩkale inyonthe mwĩ nasyo. Okay. Ĩĩ, ona masiumisye iatũ harusinĩ ya inya. Like, ilikuwa fun. So, wethĩa in as much as syĩndũ isu no syũkũũma ta wĩ kana, wethĩa Ngai ambathimĩte na tũbeshte twana tũseo mũno, mũndũ ũte ũkwonethya kana kwenyu mũthĩna, tũisa. Na ti atĩ kwitũ tũthĩna, but kwitũ tũithĩna. In fact, yu ona ĩla kwaĩ nini, ĩla kwĩ na nzaa, kwitũ ona nithyĩ twatethasya the entire village. Lakini inyakwa we mbene ndee kĩndũ, ategemea sũsũ wakwa na probably masista ma mũũme. Lakini ndwĩthĩa yu mena shughuli isu sya atĩ matũwĩe syĩndũ kana kyaũ. Ve mũndũ ethaa akwetye ũsu. The only time natethekaa nĩ nesa kũikũla inyakwa ũsyaĩtwe. Nĩw'o sũsũ wakwa probably ũkũnenga tũvesa nĩngawe iatũ, kana akambĩrĩa tũlatũ ta zawadi. But we inyakwa mbene we ndaĩ na kĩndũ kya ona ũtũnenga mbaũ ya kũũa kalamu. Like that bad. Lakini ĩla navike class 7 yu, nũndũ I was really a very bright student. Inyakwa akwata wĩa Athi River. Athi. Yu life yauma from chini nikapanda kabisa na maisha yangu ikachange. Now, before twambe ũvika vau, ĩvinda ĩla mwokie mwa, ĩvinda ĩsu wethaa na friends asu maku ma wĩ mũnini. Maybe, iwĩsĩ ve amwe matonya kwĩtha maybe maendee na ũtwĩthukĩĩsya, na inĩsĩ ve amwe maisokomana na interview ya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Maybe no wambe ũtine elĩ atatũ ala moonaa nesa kiu, andũ ai maũngamaa nakwa. Yeah, ve demu wĩtawa Magdalene Mbula wa Kula. Magdalene Mbula. Ve ũngĩ wĩtawa Mary Ngena. Alafu ve ũngĩ wĩtawa Veronica Mbithe. Ve ũngĩ wĩtawa, ũsu ngũwetaa Mercy Mataa. And then ve Julie. Uu, kwanza Julie, aki. Julie kwanza yu ũtũinĩ kwitũ vyũ nĩmo mai mbesa ĩthe mũsikalĩ. Alafu mo makĩtĩte ũka. Ĩla mookie, imagine village nĩ maninye na best friend wake. Mwana ona kwitũ tũi kĩndũ na kwoo mesaa ngũkũ na syavati. Ah, huyu msichana, twaendaa masindanonĩ ma Sunday nũndũ nĩ wa Catholic. Tyo nini kitenda serious. Yes. Twaendaa masindano ma Sunday. Ndena kĩndũ. Tũkaana mbesa sya Julie. Like, that's how good that girl was to me. Na sitawahi sahau. Mwĩĩtu ũsu mwana, nĩwĩsĩ ti laisi mũno syana, nĩwĩsĩ syana sya ũshago kĩla mũndũ ethaa akwetye maisha make. Yeah. Ve mũndũ wĩsaa ĩkalũ akasya, "Ah, by the way, kelĩtu kaĩ ngũkatethya kana sijui ũũ ngũmwetye iatũ kana kyaũ." Mo mai anene kwĩ inye, iatũ syoo siyaĩ syĩsombanĩa. Nũndũ, obviously, naminie sukulu, nasomie, nalikile sukulu tene. So, ĩthĩa andũ aingĩ ala twaanie namo, I was always the youngest. And also, mo ma, like, iatũ syoo, ngũa syoo, ve syĩndũ syoo syaĩ syĩmbanĩa. But na blend namo, alafu I was also a very fun kid. Yani, ndwaĩ wĩsa ĩthĩa ve na issue, ona ndwaĩ ũmanya kana ninye yu the poorest katikati woo. Kwoou Julie. And then there's just a lot of friends. Like, ndisoma weta onthe, but asu yu nĩmo andũ ala ndikavĩtĩla naĩ namo kuma class 1 all the way to mpaka hata saa hii, most of them are my friends. Na imũkomana yamo, by the way? Twĩkomana kwanza Veronica Mbithe, in fact, ona tũtindaa imwe, andũ asu onthe, you know, vala twaanie wethĩa, nye namina sukulu, namina form 4 naendie Kenyatta University. Julie atwawa, I think, etha Seku. Tila ya Kitui na kũ, Masia Seku onake. Kũu na andũ twaaniwe nũndũ wa sukulu. Lakini later in life, nĩtũneenaa yu saa hii tũneenaa nini? Tũneenaa online, tũkakonania o masimu. O kuku nĩkuo tũkomanaa. Wow. So, mashabiki maitũ, ũmũnthĩ katika studio sya Ekai Tũneene, twĩna mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara. Na nĩmũtavisye Tina Clara, by the way, wathi katika social media accounts, by the way, nũmwĩthĩa vau. Alafu nĩnamũtavya pia, ena YouTube channel ĩtawa Tina Tells, tafadhali. So, mashabiki maitũ, nĩenda mwambe ũsemba vau, alafu wĩse kwĩthĩa pia, no mwa subscribe. Nĩnamũtavisye, kũsubscribe, by the way, ĩmbwa free, free, free kabisa. Ona ve kĩndũ, by the way, ũtilawa. So tafadhali, tũsupport talent sya Ũkambanĩ kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. So, wathi katika YouTube channel ya mũndũ ũkwĩtwa Tina, nũkwĩtha pia ũikomana na some of the videos ũmwĩkĩte vau. Alafu pia, wetha ũkwenda ũmũneeny'a, by the way, no ũthi vaya katika social media accounts yake, by the way, ũmũ DM vau, ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩmwakũna shughuli o nesa. So, tuendee nesa, by the way, etha vena mũkũlyo mũkwenda ũkũlya, tafadhali nĩngwenda ũmwona katika comment section, ĩkenda wĩse kwĩthĩa kĩtalĩ tũkũnĩte maũndũ o nesa. Julius Wathika, nĩnakwona brother, wĩasya nĩ rafiki wakwa kuma tene. Nĩ mũtũi. Nĩ mũtũi kũya mũsyĩ. Julius, ũndũ wĩthaa, ndwambĩie wĩ mũtũi wakwa, ĩ, ũndũ watw'ĩka wĩ mũtũi wa Julius, kwa hivyo Julius nasomie nake high school, so probably nĩ wosu. Yes, etawa Julius Thika. Julius nĩkwatie e kũndũ kwĩtawa Thika. Aendee no tũwatch nesa mũno. So, iwĩsĩ, syana syĩ nini, syana nĩsyĩthaa na kala katabia ka, nũndũ maybe kwenyu kwĩ well up. Saa ingĩ ũkwenda kwa marafiki, like, maybe neighbors, kana your best friend, ũithi vau, wĩsĩ nĩ tabia ya syana. Ũithi vau, ũ time saa 7 sya ngĩla ũvika, ũithi, maybe, wĩwĩsĩ no wĩthe ũtaĩa tabia isu nyie naĩ asyo. Kwitũ thĩna wa lĩu ũyaĩ vo. Nakwĩa kwitũ nithyĩ twa supply ya lĩu village. So, lĩu ndwaĩ thĩna? Ninye ndaũĩawa isyĩndũ nũndũ yu inya akwa etha ndena kĩndũ. Mũndũ ũla twaĩle ũtegemea financially after ĩthe itũ eetwa nũndũ mekwenda mamwethũkũma. Wao walijitoa kwa zile essentials ta iatũ, ngũa, uniform, mavuku, kyaũ. Meyumya syĩndũ ta isu, ethĩa syĩndũ ila mo provide no chakula peke yake. Yu, yeah. So, thĩna ũla wĩvo nĩ wa kũtembũkĩwa, kũkosa ngũa, lakini lĩu, ndĩsa kwĩa twakoma nũndũ ve mũndũ, like, ũtũinĩ wa kwitũ kyasionĩ yonthe ve mũndũ wĩ kĩtheka kĩnene ta kwa Mbanzese. Kwoou kyo kĩtheka kĩvo, kũndũ kũĩme twaĩma vyũ, in fact, twaĩma vyũ. Nĩwĩsĩ kũĩma? Ye, nyĩsĩ kũĩma mpaka mna mũlaũ. For real? Ona mwona ntheete yu kũno Ilovi mwa. We, we, ai, tafadhali nyie nĩona inambĩĩa ũleana na mũndũ ũkwĩtwa Tina. Tina ndwĩsa ũlika mũũndanĩ. Nĩma vyũ na nzaũ, in fact, ona nĩsĩ kwova. Nĩsĩ kwova inzaũ yu, nĩme. Kwani neka, like, maisha makwa onthe kuma nasyawa, mpaka nĩ, not kuma nasyawa, kuma nĩ around 4 years. Mpaka nĩviche miaka ta 13 ũu. Nũndũ, I think naendie high school nĩ 14. Mpaka vau 13. Naĩmaa vyũ, kwani wona ta nekaa ata mũsyĩ? Etha ndikũĩthya, etha ndindĩthya, etha nũkũĩthya waĩthasya, no, nũo kũua suosu, no make sure wauna ngũ no yuta kĩw'ũ, etha nũendĩthya. Etha wĩ nĩma, wĩkĩta ũkuna, wĩkĩta kũĩma, na ndwĩnũka ũkaye. Kwoou nyie, in fact, na prefer mũno ĩla turn yakwa ya kũĩma. Mwana nũndũ kũĩthya, yu wamba kũĩthya. Kwanza twaĩ mbũi over 50. Mwana mbũi ta mũonza ũu nĩ ng'ei. Syĩvithe mwanyie, mwa twaĩthĩtye. Twaĩthĩtye mũũnda wakwa madam wĩtawa Jane ya Mũtũnga, na kwa Malũkĩ. Mwa twaĩthĩtye, mwa twakũnawa, mwa. Mwaĩthye mũũnda wene. Nĩna cousin yakwa wĩtawa Viki. Na nĩ lazima mũĩthye, nũndũ yu mwĩthya mbũi, twasye mbũi ta 50. Na mwĩna ng'ombe ta 15. Ve ng'ombe ilĩ ing'ei, na ve mbũi mũonza ing'ei, na syĩ na ngengele, no nginya simwĩvithĩle. Alafu pia naona yu pia mũũlika pia, twĩthaũka, mwĩthaũka va, mwĩthaũka va, na yu mũivu mũsyaĩsye kĩng'ei, sijui kyaũmba, akamoli, mwĩvu mũkũnũĩte metho, mwĩsuva njeni tyo waingĩte ila mbũi. O, kwanza sio mũmũndanĩ kwake. Ile yu iso sitonyothi. Sio mũmũndanĩ kwake. Asyo, alafu eyũka itũtiĩa. Na twĩsĩ si story ĩthelela vu. Athe, aĩtheea noso wakwa mwana, etũla mũnzi wa mũthinia, na wĩsĩ mũthinia ndũtilĩkaa, kana mũvĩla. Tũyũtũmwa, Ngai. Wacha tu. Mimi hata sahi, wesa wona ndiase ndiendo ĩnũka ushago sahi. Kwanza mũndũ ndo anaembe nũcha ushago twemana vyũ. Ii, what do you mean? Maisha asu ndiĩkale ĩngĩ. Mwana nĩmekalile for less than 10 years, but it was the worst, worst period of my life. Yani the kind of trauma, stress, depression, mathĩna, Syĩndũ ila navĩtĩie period ĩsu ya kuma nĩ around 7 to 13. Twasi, inyakwa we nekalangile, nũndũ atwĩne na myaka 4, nĩnekalie vandũ va 3 years. E kwa marriage yĩ sawa. Nona vu yu kuma ĩthe akwa etwa vu 7 years to 13, nũkũia high school. Life ilikuwa horrible. I would never wish that on anyone. Wekea ĩ, ũthi kwĩkali, ũthi kwĩthia ĩ, waĩkĩela akala itawa ta Kĩkamba. Mĩkalya. Mĩkalya. Mbona nakwĩa ndiĩ iatũ mĩkalya, ndũkwani mĩkalya ĩsu no nĩkĩa ngathi yayo kyumwa. Nĩthĩa ndai iatũ, ũtothangĩtwe mĩw'a ĩsu ũkakũa ĩkũũ. Mwana ũsu ĩngĩ ũtonya ũkinya mũsumaa, ũkotonya. Ũyumya na ũyĩendeea ndĩthya. Wĩ waĩa ku kĩthekanĩ, ona eka ũyu, nona period ya mwei wa 7, wĩthe wĩsĩ ndithaa ngũa kũu ndivulana. Na ĩwe kũsisivaa, nĩwe kwĩthaa kwĩ kũthithu, nzũ mwĩkĩanĩtye makunia. Haya, nĩsĩ, mpethaa ushago kwĩthaa na rule ya lazima ng'ombe zikule. Kwĩ mbua na kũte mbua, kwanza period ya December was the worst. Nĩsĩ kuaa mana. Mwĩkumuĩwe na makunia mũkwatilile, makunia mũthilĩte. Na no mpaka ng'ombe isu imine, sivune. Sivune na mũyĩnũkya. Alafu kwanza saa ingĩ yu kwĩ kĩw'ũ, kũtĩ ũng'ithya mwĩta syana. Nĩsĩ mwĩta syana vala ĩ? Ĩĩ, nĩmĩw'aa. Kĩtheũnĩ naku, na itũ twĩ ma kyasionĩ. Mumye indo kyasionĩ, mũtheelelye mavianĩ kũndũ ona mũtesĩ andũ mũthi mũkang'ithye naku mwĩta syana. Sisi ndwĩna iatũ. From kyasionĩ to mwĩta syana is like 4 hours kũwalk. Na wĩna indo na ndwĩ iatũ na kwĩsua. Nũndũ isa isu syĩthaa syĩ sya thano, mwĩtwaa indo kũng'ithya. Nĩmbĩa mwana ũũ saa hii nĩ embrace thĩna. Saa hii wĩmbĩa ati sijui ati embrace shida uko nazo. My friend, utakufa na shida zako. Mie ndiza itikila stress saa hii. Shabiki maitũ, no mwegwa. Ũmũnthĩ twĩna mũndũ kwĩtwa Tina Clara katika studios, by the way. Nĩnĩendee no mwona Immaculate Kasioka wĩ asya mũilye nesa, asante, asante. Nilye nesa nũndũ wa, nĩwĩsĩ nye nĩ black, alafu nake Tina iwe nĩ brown. So wona reflect you, yu ngĩkala afadhali. Anyway, Immaculate nĩnakuona, Zipporah Mukai wĩ asya Wakamba ni warembo. Hey! Nye nĩ mũtavasya Akamba, yani Akamba twĩ athime. Ehe, 10 pack. Uu, 10 pack. Perfecto. 10 pack perfecto. Wĩ asya Tina, wanakavĩte ũu nĩkĩ? Ii, ũndũ ũkwenda ethe, ũndũ ũkwenda ekale vucio. Akamba, Ũkamba nĩ tuma kuma syĩndũ nzeo. Mũno. Kevin Mulei, nĩnakuona, Kevin Mulei asya nĩ tuned in vandũ vetawa Tasia. Tasia, na Robert, aki umenipeleka, au nipeleki poa. Ũmũnthĩ nauma vano na Tina, ingũmwĩa ũkũnie simũ nũndũ Tina iwe. Tina ũmũnthĩ iwe ni yeye kusema. So mũndũ ũkwĩtwa Kevin Mulei nũkũniwa simũ nĩ mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara, ikenda wĩse kwĩthĩa maũndũ maendee nesa. So tafadhali katika comment section, by the way, nĩngwenda ũmwona mũtũtavye mwendee no tũkwatya mwĩ ngalĩko ĩva ya Kenya. Alafu etha ve mokũlyo mũkwenda ũkũlya mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara, ũmũnthĩ amwa nũkũmũvingũĩa ngoo, ikenda wĩse kwĩthĩa nĩ mwamũmanya. By the way, wĩsĩ andũ aingĩ masisya Tina katika social media, yani meamina kana nĩ Mũkamba, lakini nĩ Mũkamba wa vandũ vetawa Chasione. Na nũkwĩw'a maisha make londũ mailye. Tafadhali, wendavye maisha maku wĩ mũnini, kana wĩ kana kanini, maisha mailye ata? Inĩsĩ andũ amwe ta Kevin Mulei, nĩsĩ maisha mai sawa. Lakini anyway, story ya Tina Clara ni story very, very different. So tafadhali tuatiani vaya katika social media ikenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. So, Tina, nĩ challenges ingĩ syĩva sya wĩ kana ũlilikana ũkwĩw'a enyewe syaĩ challenges? Yu ngũtavya. Nona yu ile trauma mwana movie-inĩ. Like for me, I would say, isu isu stress ila navĩtĩa, and let me just say this, pe kana ka deserve kũvĩtĩa thĩna ũsu, ona ũketha wĩna the worst parent in the world, ona ũketha wĩvĩa makosa mate maku. Hakuna mtoto anafaa kupitia hizo vitu. 'Cause nye yu ve kĩndũ nda, pe mũndũ ũla watwaie inyia wakwa, eka nĩmwĩte ĩthe yakwa. Yes. He was a very, like, an extremely violent man. Wona ĩla nye Malala nĩ kana neethĩaa inyia wakwa. Neethĩaa inyia wakwa akomete nthĩ, ayumya mavoyo. Anywa sumu. Siwezi count. Sijaijua kĩndũ kyu ndiamanya ũndũ kyani affect until way later in my life. Way later in my life. Nĩ kana ya first time ya happen, of course, ũkĩtaua mbu, ũkaya. Second time ya happen, wĩtelema. Third time, like, every time kuna hiyo tension ya na akisucceed siku moja. Unaona? Kwoou, for me, like, that's the worst. And then, kwona ekũnwa. And Kũtĩĩa waĩ violent to a point, akũnaa mbaka inya yake, ekana yu na mamu. Akũnaa mbaka inya. Your father. Ũkethĩa we yu ona ena sisters make mekwĩw'ana. So, mwana, kaũndũ wa mũsyĩ kwemaĩw'ana, kolokolo ta isu. And then yu nĩsĩ, like, after etwa, unajua kuna ile ya, of course, nũkũumwa, nũndũ wendaa kũkĩkũ natural akĩtie kũwawa. So, etwa, ukapata a part of me inasema, at least kwĩkethaa na kaũ ta ũla wa tene, ũsu wakwa nde threaten kwĩyũaa ta tene, inya wakwa probably ndenywa sumu ĩngĩ ta tene, but it became worse. Nũndũ yu, nona ndanakw'a kĩkw'ũ natural, akĩtowawa. So kuna hizo mvurutano za ni nani katikati yetu, because it's so clear that a family member was involved. But now swali ni, which family member? Nona? Nĩwethĩa kwĩna mĩkusanyo ta ĩsu. Ũkethĩa ũmũnthĩ measya nĩ ngania, tũimena ngania, maikalanga masya, "Aye, ti ũsu nũũ?" Tũimena ũsu, mayasya, "Aye, ti ũũ no ta ũũ." Unapata kumbe story ta mbau sito make sense. And then, nũndũ, I don't know, nyona nayo mũninangi, lakini I know hiyo nini haikuenda sana. Like, mwina, nĩndĩ yu hatukupata time ya kũmon. Nona, in as much as aĩ violent, aĩ thaitũ. Nela weetiwe, maisha maitũ, like, masenzya vyũ, wethĩa twĩna essential needs ta syĩndũ ona ila normal ta panties, vitu normal kabisa kama viatu, kama manguo, twaisyo. Like, kuma etwa after burial, nekalie for, like, 6 good years, ndekĩa kĩndũ kĩnio. 6 good years, ndekĩa kĩndũ kĩnio. So, unapata hiyo time, mpaka hata vile mlikuwa mnakula, sasa imechange. Tene tunaĩsaa o isyo normal. Ũmũnthĩ ũũ matonya ĩkĩa mbemba nthei iko na nyũnyi. Kana makasya makavinge ĩkũmbĩ. Twĩtiwa inyakwa tũkĩlĩte o kũnũanĩa, twauma kũĩthya, ĩtwauma kũĩma, ĩtwauna ngũ, ĩtũta kĩw'ũ, but ĩkũmbĩ nĩ ĩvinge. No nginya yu mweteele mpaka saa ila ũsĩ wakwa ũkasyoka, ũkamũvingũĩe. Nĩ kana mwambĩĩsye ũua, atonya ethĩe ndie kwakya saa 2, na ĩsosyoka o saa 12. Kwa mũthenya w'onthe mũtindie mũkũnĩte wĩa na kwĩ lĩu. Aya. Nĩ sukulu, obviously, nĩwĩsĩ ĩla kwenyu mwĩna mathĩna, wĩthĩaa ve syana syũmũbully. So unapata most of my friends were very mean, like very, some, eka na yu na yu ngũtalĩla. Ve angĩ me very mean, ũkethĩa ona mũndũ wĩkilya mũthenge asya, "Wĩnunga syũki, sijui kyaũ." Of course, asu na andũ sai ona wasya maisha moo maendee na hivyo. Asu na andũ ona membwa na shame ya kũneeny'a. But the things they were doing to me nikiwa high school, ũkethĩa ona mũndũ saisu ndendekala naku, sijui nũndũ kwomo me mbesa, saisu makuaa lĩu, ona ndoenda school na lĩu. Kwanza nĩ beshte wetawa Kavini Ambaluka, ĩu msichana wake. Ndĩ mũsu kwoo nĩ soko. Na ithyĩ kwitũ nĩ ũshagũ naku nthĩnĩ mashinani. Kwoou twooka sukulu yu Kavini we akĩtaetewa lĩu. Nũndũ kwoo mekalaa vu soko. Asyai ala ma vu soko nĩmaeteaa syana lĩu. Na demu ũngĩ wetawa Nduku, ndĩsĩ ona, ndĩsĩ inya aĩ na club vu soko, ndĩsĩ kũla maendie. Eĩtu asu mwana mũndũ ekaa akakũetea lĩu wake. Nĩwetewa lĩu sa lunch, ayũka ekwĩa nĩngũtialĩlya. Kana etha yu, saisu etha lunch yathela, pate, like, ata, lĩu ũtaetetwe, ekwĩa nĩngũtialĩlya. Ayũka atonya kũnanga kĩlasinĩ ve mwalimũ, akakengana na, Tina anaitwa. Ndithi ndĩthĩa kumbe mbĩtĩa lĩu. Kana etha lĩu waetwe saa sya lunch, embĩa, "Kuja tu tukule yangu." Imagine. Na hao wasichana, I don't know whether they remember saa hii, but hao wasichana, they stayed with me hiyo period, 'cause nameaa, "Nyingi ya kũkua lĩu kana kyaũ ndũkaande." But naema ũkua nũndũ ndwaĩ vo. Na ti ati lĩu ati ĩkũmbĩnĩ wivo kana store. Twaĩ mpaka store mpaka ĩkũmbĩ. Like, twaĩ makũmbĩ elĩ na store. Lakini kwĩthĩa nĩ store nĩ vingĩtwe. Ĩĩ, kana ũyumwe mũnini na mũyĩwa mwona mwaku ũsu mwĩthe mwĩsĩ ve lĩu wa wĩoo. Saisu mwĩ syana siana? Twĩ syana, nĩ siblings makwa mona mayaona mathĩna asu nũndũ mo maĩ anini kwĩ inyie. Nĩwĩsĩ inyakwa yu atwaiwe nakwa. So, wethĩa mayũnĩtreat ũndũ meũtreat andũ ala angĩ nũndũ obviously, yeah, masya ndiwo. Kwoou syana ila sitũ mo anini mo maithi sukulu nĩ ma nursery. Asu ĩmũi nesa. Ve mũndũ ekũmakũlya nũndũ nursery yaĩ o vu ũlũ na yandi akwa asomethasya. Alafu ona me moya sukulu, metheeyo lunch maimaye mũsyĩ. Lakini wĩsĩ yu ithyĩ twĩ primary tũyenũkaa tene. Aya, alafu mpaka nĩ class 3, ĩthe akwa aivo, kwoou ona tũyena thĩna na twenduka. Yu kwambĩĩe class 4, nĩwĩsĩ nĩ nginya mũkue lĩu yu. Yu vuvu kwa kũkua lĩu yu vu thĩna evo walikĩlaa. Nye yu ona nĩ class 4 siblings makwa ona mayaĩ maaĩsambĩa sukulu nũndũ wĩ twana tũnini ĩvinda yu. Yu ĩthe akwa ona yĩ twana mayaĩ maminu mwaka. Me syana vyũ. So wafilia katika mwĩanĩle waku, ve syĩndũ syeeka ũkethĩa ita ikwĩkwa nĩ kenda ikupunish? Yes. We. Ninyie ngũkosa nĩ weka. Nũndũ yu ona ena syana sya eĩtu make, ve ũmwe ũte mũtwae, ve mwĩĩtu ũngĩ wake weetiwe. Mo asu mekalaa, ndwaĩsa kwĩw'a mekwĩa makosa. Mo mekũelesya yu life story yoo, na twekalaa in the same house. Twekalaa mũsyĩ ũmwe. Mekũelesya story yoo, they will tell you a completely different story yoo. In as much as twaeyeiwe the same homestead, nengĩ ndwĩsĩ ũshago mwĩkalaa nyũmba ĩmwe, alafu ũkethĩa ango wenyu akĩtwe vu compound-inĩ, yeah, ũngĩ akĩte vu. Makĩte the same compound, yes. Twĩ ango yu twakĩte nake compound-inĩ the same way syana itatũ. But syana isu, ũmwe etawa Ndũngwa Mweni na vava. Ndũngwa Mweni na vava, story yoo ya kũeka, ya ũndũ maanie, it's very different na story yakwa ũndũ naanie. Nũndũ malala yu nĩ kana, natolokaa ngathi kũla inyakwa ũsyaĩtwe nĩ maingĩ vyũ. Na ndyĩsĩ mbaka nzĩa. But sina choice. Nũndũ yu wĩkala, nona yu ta inyakwa yu akũnoa athi wendo. Wĩkala na andũ ona matakwĩtye ũu. Alafu wona yu ĩthe akwa etwa taw'o ngewa sya mamu kũkũwa siũthela. Memwĩkĩĩa mastori, yani, bado no kũthi wendo na mũũme weetiwe. Imagine, matukũ ano iveti mũndũ mũũme aku eetwa ũkĩtaa ũthi. Mamu iwekala ona ũmũnthĩ ũũ ndaatwawa. Ekala na embrace mũsyĩ ũsu ta mũsyĩ wake in as much as mayamwendaa. Na eyũmĩĩsya na ekala. Lakini wethĩa yu, yeye kukaa hapo, inatumiza sisi, and especially mimi kama mtoto. And this is why I would tell anyone, mwana witwawa vandũ, wona watwawa mũsyĩ, onetha wĩilye ata, onetha kwĩilye ata, kwĩthe kwĩ kũseo kũte mbesa na kũte kwĩ mbesa. Etha mũsyĩ ũsu wĩna violence of any kind, uma. Nũndũ wĩkalĩte vuo wĩyũmĩĩsye, lakini ndwĩsĩ impact ya nini, ũndũ ka syana syaku sikeana na pain ĩsu. Ona ũmũnthĩ ũũ, inyakwa ndesĩ kana syĩndũ isu ĩnĩsĩ. In fact, ona probably we wolilwe kana kwĩ kũndũ anyusaa sumu. But mi sitaisahau. I'll never forget the first time I walked in on her atekwĩthĩw'a. The first time I screamed, andũ moke mamũtwae sivitalĩ. The first time noonie ikũno mpaka ũkethĩa nĩwa collapse ona ndaithĩw'a. The first time nyanyangu alitry kujiua, I'll never forget those times. There was a lot between ku katikati, but ve ila syĩndũ si-stick ya akilinĩ kwaku ta kana ũtakolwa. Na saa isu wĩ kana kĩndũ kyu kĩkũthĩnasya, syĩsaa kũthĩny'a later in life, ĩla wambĩĩa kwĩsilya, okay, saa ii ngwenda ũsettle, nĩngwenda kwĩtha na family yakwa. But now that's the time everything changes, 'cause kĩndũ kya mbee, ĩthe akwa ndanyusaa, atiwa, ndanyusaa ũkĩ, but alikuwa anavuta weed. Nũndũ ũla vangi wa mũsyĩ wa ũshago, yes, bas, nĩwanyusaa. Nĩwĩthĩa saa ii nĩkilye nakomana na mũndũ na nũkũnywa ũkĩ. Semwenye, na nĩnonete ũkĩ ũndũ kwitũ ũkĩ wanangĩte andũ ĩ. Ndikala ũu, mũndũ embĩa, "Si twende tukapati." Maisha asu ko ngwenda. Like, mpaka leo watu hawajui the reason why mimi sipendi kupati. Ũmũnthĩ ũũ ndwĩsombĩthĩa, nĩkũtavya nesa, ndwĩsombĩthĩa club. Ndikata. Unless nĩ birthday ya beshte kana to celebrate anything. Normally, ndwĩsombĩthĩa club. Watu wanakuangalia wanasema, "Oh, unakaa msichana wa baba, sijui msichana wa nini, msichana wa nini." Hizo ndo wameikanilia. Because by the end of the day, najua kwa akili yangu, pe andũ mũsyĩ metele mbalũke. Piu. Nĩthe nĩ laughing stock. Pe andũ mũndũ wakwĩa on your face, pe vandũ ũkavika. Ve mũndũ wakũtavya ũu? Ii, wakũface akũtavya ũu? Au, wiwa ũiweta kyaũ yu. Yu ona isu nĩ ũtavĩtye life ya before nĩvike high school. Yu twĩnesa ambĩĩsya nĩ high school. All the way mpaka nĩvike KU. All the way mpaka saa hii. Nakwĩa kuma ĩvea kwetwa yu nesa syĩndũ syĩkĩtwe ũseũva. Syakĩtie kwanangĩkĩĩa pyũ. Nũndũ yu, ĩla yu navikie seko, nambĩĩe o fail. First year nĩ sawa, nĩ form one maithaa mesĩ kĩla maendeesye. Nĩ sawa kwĩ nambĩĩe o theanga yu nũndũ at least, nengĩ na yu na ndienũka nĩ school ya kyasyo nĩ saa isu ĩkwakoma kĩla, yaĩ rule kĩla dame akome. Kũu nĩ boarding. Wĩthĩa yu, in as much as nĩ sukulu ya mũsyĩ, ndiendaa mũsyĩ nya nĩ mũsyĩ, nĩ. Mpaka nambĩĩa yu, in fact, that's the time I knew, oh, by the way, nĩthaa light skin kyaw'o. Nona nĩ kana yu naĩ o mweũ, lakini nũndũ wa kũvya sua, nũndũ wa nĩkanĩlye kĩtoo kyaũ. Andũ masya, "Oh, wĩthaa wĩ mweũ we." They should see me now. They should come see you. They should see me now. Yes, mashabiki, please come see Tina Clara. Ũmũnthĩ twĩna mũndũ kwĩtwa Tina Clara katika studio sitũ sya Ekai Tũneene, na aende no tũguzie o story yake. By the way, story so touching. Tafadhali katika comment section nĩngwenda ũmwona. Ehe, Kevin, Kevin ndiye nakuona vau, mũndũ kwĩtwa, ehe, Frikona ndani wĩsĩ ũndũ kũkwĩa. Easya kwoou Tina, ndwenda ũtwawe we. We, eka ũsumbua Tina, ndakwenda ũtwawe. Lakini maybe no kũtũtavya ndewa ĩtheo na mũndũ. Zipora Mukai, easya mwa lakini kelĩtu kau nĩkasova mũno. Ĩĩ, twĩtha tũsoevi tu. Ũndũ mũtakwenda ũmbĩa nakwa nĩ mũseo. Anyway, Irene Kanini, easya niko Tasia Fedha, salimia huyo mrembo sana, amesalimika. Aha, Sharon Dan, Sharon Dan, nĩnakuona, wĩasya well tuned kuma kũndũ kwĩtawa Thika, ngethesye Tina mũno. Yes, Sharon, nũla tũnai nake vano. Oh. Katika studios, last show. Ehe, niende nomwona vyũ Gabriel Ngombalu, nĩnakuona wĩasya uendee no to watch. Asanteni sana. Tafadhali katika comment section, by the way, twĩthe tũineenania vau, tũkũlye mũndũ kwĩtwa Tina mũkũlyo, by the way. Tũmũkũlye mũkũlyo. Onetha nala mũkũlyo personal. Ũmũnthĩ amwĩie no kũmũvingũĩa ngoo ĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwamũsũngĩa makũlyo o nesa. Tafadhali twĩthe pia tũkwatĩanĩa katika social media account. Ithe twĩtawa Ekai Tũneene. Wathi katika YouTube channel, wathi katika Instagram, katika Twitter, katika Facebook twĩtawa Ekai Tũneene. Na kwenye personal nĩtawa Robert Mue, by the way, in all social media accounts. Twĩ kũu, na pia mwauma vau mũisyo kaingĩ mũkwatĩe mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara in all social media accounts. Etawa Tina Clara, by the way, tũmwatĩe vau, tũmũfollow, by the way, mwone tũvisa. Ena tũvisa tũseo, by the way. Ena tũvisa tũseo pio. Alafu pia mwĩkolwe nĩ YouTube channel ya mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara. O, account ya YouTube ĩtawa Tina Tells. Tina Tells. Nĩ namwĩa Tells nĩ ĩla ya TALES. TALES. Inaandikangwa hivyo? Iandika ũtio. Tafadhali, tafadhali, twĩthe tũkwatĩa mũndũ kwĩtwa. Na wa subscribe pia, wĩkale, by the way. Ndĩsĩ kana ũmũnthĩ nĩ wĩye mũndũ credit, eh? Anyway, nĩtũũmanya. Katika comment section, by the way, no niguze, no niguze. Ehe. So, twĩthe tũineenania vau kenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. So, Tina, karibu sana. Asante. Pole nũndũ wa maũndũ maingĩ, maũndũ maingĩ wesĩlie. Lakini by the way, mũndũ wa ũsyaĩĩsya ndamanya. Ndamanya, si ndio? Ndamanya kana. We can't look like the things we've been through. And ĩsu ĩthaa ĩ rule yakwa in life. Ũmũnthĩ ona ngetha ndivĩte the worst, the worst of the worst. Ndũmanya. Nũndũ yu maisha ma kwĩkala ũndũ, like, maisha ma kwĩkala kĩndũ kĩla ũvĩtĩte nĩmathelie. Maisha ma kwĩkala mũndũ ũte kĩndũ nĩnavĩtie. Ũmũnthĩ ũũ kĩla nĩnakyo onetha kĩilyĩ ata, ndithi vandũ onetha nĩilyĩ ata, I dress up. Nũndũ ve sua ndaĩ na ngũa isu sitonya ĩkĩwa. Ve sua, ũmũnthĩ ona nakwata mbesa siana ata, like, mi nakuaga rule, every month nakuwa na outfit mpya. Wow. Something fancy, something beautiful, something that hakuna mtu ako nayo. Because I can afford. Ve ĩvinda ndaĩ kĩndũ. Ve ĩvinda ndaĩ ona nĩtonya ku afford. Nakwĩa kĩndũ very basic ona. No yasya mĩkalya na mĩkalya it's the cheapest kĩndũ mũsyĩ. Mĩkalya ona nona saa ingĩ yũsevwa no andũ. Ndiumya va yu, ndiumya va. Ũmũnthĩ ũmwe ona mwana ndiĩkala maisha mekũmwe kĩtaiĩkana nakwa nũndũ mũyĩsĩ. Amwezi elewa. Nĩenda wambe ũsyaĩĩsya kamera wambe ũtinĩa ma siblings maku, me vala maendee no twĩthukĩĩsya. Ambao makethya mũno, by the way. No mea wĩ kũno. Yes. Catherine, success in your exam. Catherine, aendee kwĩka nini? Eka KCSE. Eka KCSE. Catherine, Catherine, e sukulu ĩva? Wait. Saint Catherine. Saint Catherine. Athi River. Catherine e sukulu ĩtawa Saint Catherine. Athi River. Athi River. Aendee na kwĩka mũtiani wake wa KCSE. Yeah, tafadhali KCSE. Catherine, tafadhali nataka upass kabisa, upass mbele ya Tina. We, ebu, that's the goal. Mupite, mufanye. Mavite mbee waitũ tuo. Mavite mbee waitũ tuo. Pio, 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 pio. Oh, yes. So, yes. Catherine, we wish you all the best from Ekai Tunene Studios. We wish you all the best, the best, the best. No manya itukwendete mũno twĩ na Tina. Bro nake nĩwatekeie gap year. Sai athũkũmaa vu Athi River. So, sai iwe kwambĩĩa ka life. Nĩmũpushĩte kũsave mbesa syake syonaa kĩla Sunday. So, tafadhali onakwa nyie, ala matasevya takwa, anyway. Anyway, twendee nesa, Tina mũndũ kwĩta Tina Clara. Andũ masave tu. Yeah, andũ masave kabisa. Those are my two lovely, lovely siblings. I know we are so different in a lot of ways, but by the end of the day, that's my family. Ni watoto napenda sana. I've always been there for them. Asu na ala andũ mendaa ndukanĩ mũndũ ayu e bargain kĩatũ, e bargain, e bargain, ase, "Oh, nĩ 2000." Sawa, ũvyo vanini. Nĩakwĩa, "Ndũmĩe 2000 nĩ vano ndukanĩ." Nĩwe kĩatũ. Wow. Yeah, now, hivyo. Like, when they do that, I don't get pissed off. A part of me appreciates mena mũndũ matonaĩte syĩndũ isu, nũndũ ila naĩ pala maĩ yu, ndyaĩ mũndũ ndonaĩte syĩndũ isu. But at least mũno mekalaa mũndũ awakũnĩa simũ na mathĩna, like, mathĩna nye ila ndiana ndaĩ na mũndũ ndonaĩtya. And I never take it for granted. I never get mad even wakati wameniambush. Nĩkaa ũndũ mekwasya. Wow. Nũndũ mena mũndũ ũngĩ matonya ũtavya. Alafu pia, tũlwa nĩ kũkethya mamu. Ala ũsisya kamera ĩsu wambe ũmũkethya mũno, by the way. Eh? Na kũnĩsũ kĩngĩ nĩ mwongele ingĩ. Nĩnenyawa tũikethanasya we. Mwĩka ata? Tũyakwĩa na we, wĩw'a ata? Kathi ngũnĩe simũ, no tũme mbesa ndũnesa ũndavya. Mũtũmĩe mbesa kwa chat ndũnesa ũndavya. Ndanesa kũtavya? Mamu atũma mbesa ndakwĩa ai wakwata. Itũmwongela ingĩ. Before ũtũme, akũnaa simũ vyũ. Kwanza ithuĩ si ũmĩkũna vyũ ũtũme. Mi no sitũma. Ai. Ona ndakwĩa ai wasikwata we sawa. Bora ndona simũ yake. Sawa. Itũmwongela ingĩ, itũmwongela ingĩ. Tũmina show ĩno itũmwongela ingĩ kenda wĩse kwĩthĩa no wewe nesa. Iwĩse mũsyai, mũsyai asũvĩwe, mũsyai asũvĩwe tiwo. We kama sũvĩwe mwenye. Yes. So ĩvinda ĩno, mwesela maũndũ maingĩ vĩtũ Tina. Your mom akwĩa ata? Nĩsĩ, asyai ma tene ti ta ma matukũ ano. Ithyĩ yu twĩ more exposed. Nĩwĩsĩ wĩna thĩna nĩwaĩle ĩkalya kana nthĩ, ve syĩndũ waĩle ũkatavya. Ĩvinda yu inyakwa, kwanza yu te kũno yu wĩmũtavya kyaũ, yu ekũtavya kyaũ ona wĩsomya time yonena na syana va. Nyie nakĩtaa naĩ spectator, nekalaa kũkwata nzĩa isi. In fact, ona ĩla yu ĩthĩtũ wethaũ, nĩngũlilikana yasya, by the way, mbona nĩnĩtengaa? Nyie yu ona ĩla wĩilye na syana na mamu, ndyaethaa vau, nendaa ĩkala vaasa vyũ. Like, that has always been me. Nĩ ndaĩa ĩ kana, Nĩ ĩla yaĩ. Nĩsĩ wĩ kana nĩkethaa kese mũndũ mũviolent vaisa ĩla ũtokĩlĩlwa. Kwoou nyie nekalaa o tũnĩtengete. Aya, ĩla weetiwe twatiwa na mamu ethĩa yu bado ĩ family, bado ti atĩ matw'ĩka nasyo. Bado meona maissue moo. Ethĩa tu bado nĩkĩtokwĩte ngota normal, nũndũ that has always been me. I shield myself, nakaa mbali, na watch tu drama at a distance. Ya kũu nĩ na mamu tũyaĩsa. In fact, ona mpaka saa ii twakĩtio tũkĩtaa ũlenga i story. Ona ũmũnthĩ ũũ, mpaka ona ũmũnthĩ ũũ tũyaĩsa ũneena kuhusu issues syaku, tũkĩtaa kwasya, "Chenye tulipitia tu, to make sure tu saa hii, either mimi ama sister yangu akiolewa, hakuna mtu ata entertain hiyo ufala." That's it. We never talk about hizo vitu. Mwendaa mũsyĩ? Nĩtwendaa ĩla mena, ĩla kwĩ syathĩ, ĩla kwĩ nyaũ, ĩla kwĩ meetings, ĩla kwĩ kyaũ, kĩla kĩndũ nĩtwendaa vyũ. Because by the end of the day, ũsu wĩ mũsyĩ. Ona kwathũka ata kwĩ mũsyĩ. Onetha andũ, alafu yu wĩsĩ andũ nĩmaanĩkie mathi mawĩanĩ, kyaũ vatiwa, you know, ũsu witũ mũkũũ na bro wa dad, na Ũsu kwanza, that's my favorite relative. We ndembwa na issue. In fact, ona uncle ũsu witũ ona ndembwa na issue. Kwanza yu we ona kũyũkitwa we watraya kũete andũ vamwe. Until mavika vandũ mambĩĩa mũthokoani onake. Yu, so unapata nĩtwendaa ona vyo ma relatives maneenasya, in as much as kwĩ angĩ mo mataneenasya. Ve ma relatives maneenasya. Ve ma relatives, of course, angĩ mokwanangĩa syĩtwa social media. Kwoou, nĩtwendaa twĩsa ũkwata mwana ila mũtũneed, we always show up for them. Except when we need them, they never show up for us. But hiyo ndo inakuwaga rule ya most of the families. Ila wĩna thĩna, ve mũndũ ĩthaa kwetu, but ila mena thĩna, mendothi. Na wae moi, yĩtwĩka issue. Yes, aha. Tuendee nesa na mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara. Tuendee nesa na mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara. By the way, aende unatuguzia story yake, o story ina, story pia heartbreaking, at the same time pia iyo na ila asungu meta mixed reactions. Mixed reactions yĩtawa ata ya Kikamba? Tafadhali, katika comment section nĩngwenda ũmwona. Onesmus Mulinge nĩona kwasya, nĩ ovano Ilovi, ngethesye, ngethesye mũno. Nĩ sawa, Onesmus, mũndũ ũkwĩtwa Tina nĩwaketheka mũno. Ve mũndũ ũngĩ vano ũkwasya Zipora Mukai easya, nĩumĩte vandũ vetawa Kitui West, Kabati, eh? But for now, niko Nairobi, we Zipora, ndũ wa kwitũ. Anyway, tuendee nesa na mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara, by the way, nĩ namũtavisya namwĩa, Tina Clara ena YouTube channel, eh? Tafadhali, tusembe vau, tusembe katika YouTube channel ya mũndũ ũkwĩtwa Tina Clara, channel ĩtawa Tina Tells. Tũlike vau, by the way, twambo subscribe, alafu mũkwona ĩkya wĩkĩte, by the way, katika YouTube channel ĩsu yake, ĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. So, mashabiki maitũ, tuendee nesa. So, tafadhali, nĩngwenda ũmwona katika comment section, eh? Comment section, comment section, by the way, tũneenanie vau ĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ o nesa. So, Tina, woka wamina primary school, o nesa, na Ngai akũtethya wakwata marks maseo wathi Kyasioni. Seko. Ehe, wathi Seko, tiwo? Yu kuma vau, ũla wakwĩvĩa school nũ? Nĩ class 7 ngwĩie, mamu, nĩkyo kĩtumi wendeasya bado nĩ wa Athi River. Yu nĩ class 7, inya itũ yu through cousin wake. Cousin yake, kĩame. Mwenye ĩla kwona ĩnũlilwe nĩ ĩsyĩtwa yake. Through cousin yake, akwata wĩa, oka Athi River. Amũorganize yu mamu akwata wĩa oka Athi River. La okie Athi River, ai, within 6 months, ai sawa vyũ financially. In fact, yu kwanza, ambombo wĩa kasimu. Ambo kũya simu. Kavotolo, andũ ma mũsyĩ meona saa ii nũndũ maisĩ kana naĩ simu. Amũya kasimu fulani ke ka red kwanza, yu kana tu communicate and register M-Pesa. But yu etha vena issue na syana sitũ, no kũngonea simu. Yu naumie from mũndũ ũtekea yatũ tu mũndũ. Kĩla sua nĩna 50 bob, voice, amba like, kwetela. Iwoka wakwata, mamu wakwata opportunity. Ĩĩ, akwata wĩa, akwata wĩa. Athi River. I disappear for 6 months. Now, nũndũ inĩsĩ amanziwe wĩa e mũsyĩ tiwo? Na oka break, a break news isu. Kana nda break. Meamanya? Ai, ndiavindĩte nie nesĩ. Na mokie nake? Kana we watiwa mũsyĩ? Yu natiwa mũsyĩ. We yu ethi ambĩtie. Ambĩtie ambĩa wĩthe wĩsĩ nĩmanthĩiwe wĩa. Stella. Auntie yangu, etawa Stella. Yes, ambĩa Stella. Wĩthe wĩsĩ auntie yaku nũmanthĩie wĩa Athi River. Na ve tũvesa nombanĩtye. Yu ethĩa ve auntie wakwa wena butchery. Wamwandĩkĩte butchery-inĩ wa side ya kwa mũũme. Lakini ndamũĩvaa, amũĩvaa mũtu. Anengawa mũtu. Okay, cool. Like, that's the payment. Ethũkũma butchery-inĩ, ayũka. Yani, aitinda thũkũmĩte wĩa wenye wa mũtu. Yu ethĩa ethaa na tũ tips. Ve mũndũ ũtonya kũmwĩva akamũnenga mbaũ, mbaũ. Like tips yake sya coins, ekĩte kathangũnĩ ka sukali kakausũa. Mbeko nĩna tũ savings nĩtwo tũũ. But Stella kyaũ nũkũndũmĩa mbesa, na inyake, ũ, inyake kwoo nĩ na kũu kwa atũlie Bisengo, yu kwĩtawa kũndũ kwĩtawa Katĩki. Kwosao. Ambĩa yu ũnyake bado nũkũmwongelela kũu ena kyaũ, ena mbesa imũvikya Athi River na simũ sustain for a month. Lakini nũndũ ethika alikĩte wĩanĩ, we sawa. Na avika, akomana kwanza na niece wake ũngĩ wĩtawa Kamwaitũ, tũmwĩtaa Kamwaitũ, wethĩa ena auntie wake ũngĩ kũu already, like family itũ, most of them ma side ya mam, aingĩ methĩawa ngalĩ ya Athi River. Kũu yu akwata wĩa we, ambo disappear for 6 months nĩ kana asave. Nũndũ yu Ĩsa isu mwatiwa mũsyĩ, we nĩ na siblings. siblings makwa, wĩ vai kĩndũ ndaaĩwa, inyaku ĩwendi akatwawe kũla kũtakusawa yu. Vai kĩndũ ndaata, mwa vai kĩndũ. Family members mamũfĩsĩa makamũtũkĩa. Ati makatũ, nye, ngafĩsĩwa. Ĩ ngewa, ĩ, inyaku ndatolokie athi, sijui na ũmanye saa isu, ndi class 7, ndi 8. Mamwĩkũlya ĩ, etha mwambaa kũtũvata mbesa sya lĩu. Like, etha mbesa sya syĩndũ basic ta kũmũĩa na suruali sya nthĩnĩ syĩvo. School fees imwe ĩsomone. Ndaũmina sukulu mũmũtwae polytechnic, na iwe mwana wakwa wĩvĩte. Yeah. Ũũ nĩ mũndũ ngwenda iseko mpaka university. That was my mom's dream. Nikanyage university. Dream ya mamu ona kuma tene. In fact, no vala wendaa. Asienda nĩthũkũme something to do with pharmaceutical. Yeah. Too bad, mi ni msanii saa hii. Yes. Lakini isu ye dream yake. Ya nĩmine sukulu nĩke syĩndũ ila ũtaaĩka. Kwoou yu wethĩa, aete issue ya e class 7, aithi form 1 tũĩka ata? Ve mũndũ ũkwenda ũu. Yani ve mũndũ ũkwetye ũu. Mama mwona vande isotetheka. Etha neteelaa manzomethye kana. Nĩngweteela. We akĩtũie aorganize wa wĩa athi athũkũma, like, nakwĩa a disappear for 6 months. Ninye nĩweka nĩthaa nĩsĩ vala we. Ngaumangwa matrai mone kana nĩndonya ũmatavya. Hakuna kitu niliwaambia. Because by the end of the day, nakwĩa nĩka, ona nĩka na ndiĩshildi ũu ndiona kyaũ. Nĩnethaa nene kĩla kĩendee mũsyĩ ũsu. Na nyakwa vaisu ona ũmwe waambĩa ndũkawete vala nĩendie. Ambĩie ko wĩthe wĩsĩ vai mũndũ ĩnatavya. Ko wĩthe wĩsĩ nakũtia vaa syĩndũ iitha syĩ nzeo, lakini weyũmĩĩsya because I have to do this. Actually, that's the only time nime have conversation serious na mamangu, nĩ kana. Na we athi, ĩla waendie a disappear for 6 months, ooka yu, ambetea kasimu, kwanza ke loaded M-Pesa, kena airtime, kwanza ambetere kena bonga points sya over 10,000. Bonga points for the 6 months, ĩla mamu taikoi. Maũndũ mailye ata? Like, kwaina communication, any communication? Horrible, ilikuwa, yu, kwanza kuma tene mashukia mũndũ ũngĩ we wai involved yu kĩkw'ũ kya mũũme. Story ya senzo mwambia kwasya, in fact, no wendie. No maana ũsu mũndũ wathi over 7 years kuma mũũme etwa. Like, ũsu mũndũ wathi later. Na athi na imesi, nimesi nũndũ atindaa makũlĩtye issue ya ĩ, kana kaa twĩkavia va, kamina mũpango wenyu nĩ kathi va. Ve mũndũ ũkũ bring conversation ĩsu, ve mũndũ ũkwenda conversation ĩsu. Kũu nĩmesi endi ũthũkũma. Mambia kwasya akĩtwie ũtwao. But yeah, like, now they're making my life really hard. So family members ma accuse mam nĩwe, Ii, mambia kwasya kwanza ona nĩtawĩsĩ kĩla kyowaie mũũme yu. At that point, yu mambĩĩte conversation. Na wĩthe wĩsĩ saa isu, si eti hawajui nani alimuua. They know, they know. But conversation yambĩĩa ũsenzya nũndũ ĩwendie. But ĩla waendie moka mona, okay, kũu ti kũtwawa ũtwaiwe akĩtie ũsyoka. Okay. Kũu bado no kũtwa acknowledge ta family. Alright, so we yasya, nũndũ ĩla wokie kwekalilwe nthĩ, amenye ko nĩ mantha school fees, na kana kako nũndũ nĩsĩ mũyũsomethya, nye ndiĩkala vaa nĩeteelete mwĩsondethya na mũũme akwa ndevo. So I have to be the father and the mother. Maelewa. Lakini wethĩa bado methaa tu na mfaragano wa athi bado syĩndũ ti nĩsyĩsaa ũseũva. Lakini wethĩa yu no 1 year ĩla yambĩkalĩtye ovu namina class 8. Nye naĩ form 1. Naĩ form 1, whatever they said from nĩ form 1 yu. We. Navika form 1 nathũka. Yes. So, nienda kwamba we, story ĩno ya mũndũ kwĩtwa Tina Clara nĩyambĩa kuete mũyo. Stephanie Musyoka nĩono kwasya, "Airoba kethya Tina, nĩ Kavenge from Matuiata, niko locked mbaya." Asante sana, asante sana. Iwe sema nipenda wa Kavenge. Kavenge nĩwavĩta nini, nĩwavĩta na vau ũendete kwitũ, wavĩta vandũ vetawa Kanyonyo. Kavenge, oh, sawa. Yes, Kanyonyo. Mũndũ kwĩtwa Stephanie nĩnakuona, Purity Mawia nĩnakuona. Salimia Tina na umshow pole sana, Mungu yupo. Oh yes. Onakwa nĩ mũtavisye na mwĩa, "Mungu yupo, Mungu yupo." So mashabiki maitũ, by the way, twende the break vanini, alafu tuoka, itukwitha tukwigua part 2 ya mũndũ kwĩtwa Tina Clara atũtavye athi form 1. We kana lĩu, sukulu yo yeekĩawa lĩu mauta. Mauta ata. Lĩu ma. Matwĩkĩĩa. So, mashabiki maitũ, tafadhali mwĩkate ũthi vaasa. Nĩenda wĩkale wĩ tuned in. Tuatia nĩ vaya katika social media. Nyie nĩtawa Robert Mue na nĩna mweni ũkwĩtwa Tina Clara wa Mwenda, Kadoli ko Kambani. Ngai amwathime. We, watu hapa wanasema